Guys, kung gusto kag tambal guys nga away gasto, hilbal-hilbal lang ta guys. Nakita mo siguro ini guys sa dapin sa kalsada guys o asa ni nga mga kasagbutan. Kaysa una pagtuna ko nga dili ni pwede itambal og tao, pwede man ni herbal kay kita mo kini sa una sa social media nag-viral man ni. Nya kita sad ko ini sa Jessica Soho nga magigamit atong babae nga nagka-cancer siya tutoy na ibukol nya natangtang gud siya tinuod nya lain-lain na kuno sakit nini ang tambalon guys ingon tong kinaraan nga tiguha nga nagkuan sa salida sa KMGS mo ni guys nga nisuway ko kay nagugi paminaw sa ako pikas mata medyo blurred kay damang kuno ni sad siya sa mga bisang unsa nga sakit ni-try lang ko morning ako gihugasan guys pero imo gini siya hugasan guys og gikan sa puno tibok kinatibukan guys nya heater lang gigamit kay wala ko mag takang sa kaliro kay ang heater mara maghapon pabukalan man mo ni ako gisabon siya og duha ka tasa guys nya bukal na dali mao pay bagtak ang bukal na madayon mo nang ako siya gipakita sa inyo nya ako do sa nag-iipis ron sa tasa guys ug tanawan ninyo unsay resulta guys unsay color niya mura man sad siya kon pud guys kining color beer mura man ta ining inom og beer oy nga di man ta ni beer maantay ini nga nakainom og beer pero nag-aso-aso man pud siya mao guys ako ipakita ninyo guys unsaon ni siya pag gamit guys morning kuan sabaw sa paragis bila-bila tong sagbot sa kilid-kilid ako no kay mamoy tambag sa uban nga tambal ako sa mga sakit-sakit isuwer ako guys kay masin mauli-ulian na ako kuan ba ko pananaw gamay kay na may medyo pagkuan ako mata epektibo ko ni sa cancer o unsa pa nga sakit pero first time na ako nag-inom pa ni guys ako nasuwayan unsay epekto kay kita mo ko ini sa ano sa social media viral man niya kita sugo sa salida nga Jessica Soho nga day babae nga operahanan og kanser na schedule lang niya para operahan siya nya matong nay nagtambang niya nga tiguwang nga kini daw kuno imnon ang mga sagbot na skilid-kilid kaunong ganing mga mananap kaning iro pero wala ko kibaw nga okay na ni siya imnon kay sabi daw kung makahilo ni nya mami itambag tong sa salida nga sa Jessica Soho nga kuha na niya kanang schedule niya para opera nya so pa mag-schedule gitambagan sa stigowa nga mao ko nila gaon imnon so sa duha ka buwan iya gitry niya pag schedule ni sa operasyon siya buklos totoy nawa man kuno nya ngiya nadudahan kini kunong paragis bila-bila kay mamo to gitambag niya stigwang sa kinaraan pa nga mga tao ba namang kuno ditambal sa una so ako sagi sa wine guys kalbasa ko ako niinom daw unsay kuan lasa siyag ko guys kanang mais sabaw sa mais nga imugi tanok okay naman sad di man sad pait umban lang to guys salamat sa inyo pagtanaw sa paminaw inyo pagpaminaw sa ako mga gamay nga mga mensahe parte nining parang isbila-bila so dili gud sa inyo guys makahilo kay sa una ako tanaw ini sa una hadlok kay basig makahilo kay sagbot mo ni pero kagoron ako inom kay kita mo sa mga video nga ako gi voice over ya karon mo na ning ako ipakita sa inyo og salamat guys sa pagtanaw guys sinanta nga ma-share nyo nga nakatabang ta sa uban nga naglulima sila mga tambal basig mo try sila ni masolusyonan pa ang ilang mga sakit ug unsa ba na nila nga bisang unsang klase nga mga sakit pero wa pa ko ka feel aning effective karon pa ko nag-inom og salamat guys sa inyo pagtanaw og ay lang kalimot sa pag-share para makita sa uban kay malay mo makatabang pa nila para nang buhay mga kwarta pati pagpatambal sa ospital try basig mo try sila ni basig epektibo
Watakibaw o katabang nita nila. Okay lang kalimot sa pag-share guys. Daghang salamat.